Esaki ta e 17 edicion di Aruba Chess Challenge. E ta duro y cada bes nos ta purba di agrega algo acerca. Den e aña aki nos a kibra tur sorto di record. Normalmente nos tabata lucha pa yega 100 participante, e biaha aki nos a pasa, nos ta yegando na un cifra record di 160 participante, cu nada mas y nada menos cu 14 pais. Logicamente nos tin pais den region, Venezuela, Colombia, Puerto Rico, Cuba y nos rumannan di Corsou, ruman, Isla ruman, y Boneiro, Surinam. Nos tin oficialmente tres categoria. Nos tin U12, tin despues U18 y logicamente tin un Open, cu ta un tin ora bo ta haya mucha di 8 aña, 10, 12, tur hende por 30 den Open. Open ta habri y ey nan ta bin tur otro pais nan tambe. E evento lo ta 4 dia. Awe ta cuminsa, e ta cuminsa 7:30. Mañan ya a partir di 8:30 di mainta nos tin wega ta andando. Esey ta U18 y Open y despues tambe U12 e chikitinnan ta hunga 3 or. Kiermen entre 3 or cu 5 or nos tin chikitonan ta hunga. Tanto mañan diabierna y diasabra tambe. Anto nan por wak tur e weganan den e plataforma di ahedres cu tin y riba Facebook di Federacion di Ahedres. Nos ta manda un invitacion pa tur, no solamente mayornan, paso hopi biaha den tipo di eventonan asina aki, bo ta haya hopi ta e mayornan. Nos conta cu e apoyo y sosten, berdad, di hopi di mayornan, pero nos tin apoyo di diferente otro hendenan cu di un manera of otro gusta ahedres.